Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Na vision fyakwete natuimona, vision akwete natuimona. Abena boma na baletulipila impiyo kwati katukeye church kusanga kaisho tule tukawakaera alikwata nendalama noluse nakwata awe mutwerere mwandini mwe mwebekala chalo ile ninchita defect ninja ku UPND eko twamwene ba youth balebula endalama nalala pa ndalama omuntu ifwe ninchitulelala ensala mwebe na Zambia eche chama life yesu echinje nafwe fwe basoko mulemona limi mukomfa in one year time mukomfa basoko nabakula ku one room yona bashita ku plot apana plot kuchina shita pa munchito ya ndio nale abalelya makadas cadres differentiate members and sub members and the sympathizers. These others were not sympathizers, they were criminals. And I would want justice to prevail. The Minister of Home Affairs should be able to help us to know where Stephen Kampyongo took, where Stephen Kampyongo took indalama shiratiri afumia ashitenjinga ku Japan. Kampyongo has to explain. We need help from you people because if nga tulera ndolo mwala mfa. Kampyongo has to explain into why, where uwalesta gassing ni nani, because he was the Minister of Home Affairs, and when I insulted him alile ndonga muchitolokoshi, and I will sue him for unlawful detention. Kampyongo, I'm coming for you. Time na isa. I'm suing you for unlawful detention. Wansungire 3 months. You know wansungire 3 months. Muma sales moodlines kwa bloku ntola court. That was an unlawful detention. Mr. Kampyongo, tell us what okwa MP shama fire tenders 1 million, one, one million US dollars. Ilawale shita chira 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 one chira chimoto ke chisumia menshi apo ref ko muri wa menshi ni shita muri mwitanga mutwebe ba Kampyongo awo mwande mwebe na Zambia. Zambia yali sasa Sodoma na Gomora. Zambia became Sodoma and Gomorrah, where the freedom went. People were not free to express their views. And that's how come to Arushire with whitewash. My brothers and sisters, mwaikaleni, mwaikaleni wa Ote City, mwaikaleni wa ruling party, mwaikaleni abena untouchable na bonse abali umu. Echo nala milomba mwebe na Zambia for President HH to work very well. We need also to be supportive. We need to speak positive things, and we need to support one another. Us being in the opposition and you being in the ruling, that does not mean that to be my enemies. No. That's what used to happen in the past. It was very bad. Where cadres started fighting, where junkies, I don't know where even the group started grew, mushrooming from. The Tokotas, the Frafis, the junkies. How Zambia yali onaika mwandini. Obwembya mufyacha bufira bulo obwembya nakale nakale baletuka pana nguli musukulu balebula duster kile cha kumwina pa board ero bakweba chipeta amaboko bakukonya ku maboko so that uleke filole chita for you to be a very good person. It became so contrary. It became so free for all. You can do whatever you want. You can dance wherever you want to dance. You can insult. Ngolepa kuchuwafula twali abakashana balefula mulodi bashitata balefula oko twamwenera ba minister balefula oko twamwene ba minister baletamba pornography ichalo chaliona ikawelesa ukwiza kwa ba HH whether tulande ati ni wiwi ya muntu awo ni wiwi ya kwalesa Zambia yali sasa nkanso Sodoma na Gomora ba minister oko balefula ushe chali weme Zambia kwiza sanka Sodoma na Gomora mwebe na Zambia mwalatira yo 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 uyu wine tuletira yo ukuboko kulya fye bachita simbo ya UPND awe ni simbo ya Ruminati yo ni simbo ya satanism wala fya bufi satanism yali mu PF bichonderanda because PF batendeke basata yali yabwina Kristo abakwete ama voice note nango abakwete ama video y'abafather Mulenga ero balesuka ba president rabekala palya uwakwata video era ubika papa blog. Uukwete ila video babandile sana ati abantu kwa Kalingalinga ku Mutendele abantu balecula. Abantu balileka ukukwanisha 3 meals. Ba president kabiyeni mwikale panshi mubweshe development abantu bekaleko bwino. Bushe mwalilaba mwe bena Zambia pantu neko nali kulya ku church service. I was attending for the coming of His Excellency President HH. It is bringing sanity back to Zambia, bringing the integrity back to Zambia. How many things have happened from 2014 since the demise of President Michael Chilufya Sata after ba Michael Chilufya bafwa? Apa twaisamba 2015 twabikapo ba Edgar Chagwa Lungu. Balibombele bwino bwino 2016 ichalo chachinja. Yo gassing. Yo amaseti. Yo ukuna abafula. Yo ukuba fulafi. Abantu balekela okwenda mu mutende nga wafika pa station ulekutuka mwishikulu obe ala chali chabipa chali cha nsoni. Ine wine nali mu PF and I was a die-hard PF. Everyone, even aba UPND nganda ndi wa UPND kunkanina because they know even when I'm joining them, they know that I was a die-hard PF member. I was even saying I'll be the last person to come out from PF. But the things that started happening in nshale pita ku city market mwe bana bakwaresa. Mailo nalipa po kupita freely mu Soweto. Napita ko nshale pita. Nga wapita be kuna choba soko na baboma. Filonda finga nakwata mu PF. Mu intercity nshale kwerera mu bus. Nale kwerera mu road. Naya ndenda kukwera ka bus ka moto kukwera mukwerera kukabwenga ndi copper belt wakwera ka moto kakale ya murodi waiminika wayakwerera kukabwe bushe chali Zambia yo oko twale muna ba minister balefula oko twamwene ba mayo mayo nangfefile fyachitike bushe fyali weme chali cha bwina Zambia uyo wanchitile fyo ali mwina Zambia ali wa UPND nango ali wa PF. My sister, if I was made to die in the hands of a human, mumuntu ngakale nafwa. Abo ba commando, abo ba Douglas Chilembi. In fact, mwachitabwino kunjukira pali Douglas Chilembi. Omulandu tawubola, ndebwerera aleka kwa Douglas Chilembi. Ale bomfeshiwa na Kampyongo, amupera 100,000 Kampyongo. N'omwina achita confess Douglas Chilembi ati ba Kampyongo banje biro kwe bati nkwipaye. So, ine ndebwera, I'm calling the CIO to arrest. I've said, I'll tell the CIO that my case, tayapwile wa CIO, I want Chilembi to be arrested and to be taken to court. Let him be charged. So, imo mwachitabwino kunjibukishako mayo mayo. Bonse abakwata emilandu, ba Douglas Chilembi, balimine bafayo kunjipaya, bayayitana ulya owali district uyu mulumendo bantwala kumalemba kulasi kuma kumvilongoma kuleko bailefayo kumposera mu chilongoma mulandu wa kuluselo wa kwalesa na ule mulumendo wabakenye. So emo mwachita bwino mayo mayo mwe ba UPND nga fweniko alo kapungwe n'aba n'obyoko nga fweniko alefwa eka Douglas Chilembi eka twelelo because Chilembi alefwa okunjipaya bantu bakampyongo bamwebera chanjipaye. So imwe mwachita bwino mayo mayo mwanjibukishako ba UPND balemya, yes, but ba UPND tabangumapo nali batukire balinjerere abena kapungwe bampuswishe kuli ba Douglas Chilembi abena kapungwe balandire ba Chilembi. So mayo mwachita bwino mayo mayo, thank you. Nga bakantobe nongo ya mafichifye bwino but ifyali mu PF fyali chilamo nkachiyandi fyali chilamo insha join UPND. I'm just a supporter of the UPND now. I support them because they are working. Where we need to criticize them, we will criticize. Not the way the PF was. Takwali ukulanda. Ngalipo twawinire bushe ba HH nga bali pusuka. Ngalipo twawinire ba UPND ba UPND nga kulie miro pashinga. Ngaliba nga bali ku prison lelo. Ah, we na imo muletasha. Mutasheni fe bali. Mutasheni fe HH muntu. Ah, imwe lekeni ubufi. Do you know what made us to lose whitewash? Do you know what made us to This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.